kuchokera aliyense tizaendera pamozi. Baba kuno kumpingo wa People of Grace Ministries kulingana na buku ya Peter amakamba kuti ukasiriza kulalikira ulolebe na bakufunse mafunso pa utenga omwe walalikira, because utenga omwe timalalikira indetu umangalana ma questions oro ulalibe funso ufuna funso izakwera mu mtima mwako na kuyamba kuziganizira ulota ayifikia hapa nifunga mtini funse. So nima ya mikina kuti woku parasti tingakaleko na katai kwa kuti wina aliyeza kafuni kufusa question kuti lomba tenga uyu wakara osi anazo tenga wetiralikira kuno ulina vyakine very futisa kwa moyo. One, ungakupaise. That's why mpeza wantu babiri bonsi banalikulalika utenga wa Mulungu wazo kulibana bora malaria afa wama patikidwa nikupendwa chape tinalikuona yenye Steve matendo wanamyana wenye Peter wanalikuikiwa pa mtanga upside down imeendo kumwamba mutu basi. So wenye John wanalikuboye wa mezu nichifungwa cha utenga wazoona umwe unalikitwa yandikira Mulungu utenga wa siku ya lero ulinachapa mutu wana wa Mulungu chechikamba kuti muzimu woipa uchokela kwamulungu. Ndipo muzimu uyu unamuvutisa munyamata Saulo bena wagambe kuzifunza question yokamba kuti kukali kusendi msogolero wayamba kudala kusokoneza anakamba kuti muzimu woipa uchokela kuli Mulungu ni ndani. Kwa maosadaka mau yalipo nione mbetwa kuti tiwerenge kuti kodini zona kuti muzimu woipa unachokera kwa Mulungu kuzavutisa Saulo analifumu wa Israeli. So chapa mutu cha siku ya lero muzimu woipa uchokera kuli Mulungu kuzavutisa Saulo. Amen. Umpeka bwino gine nilalikira batinibera sweet mukama impeka kuti utenga uoneka siku ya lero uliku tenga wakaenda ulowezi na tulo ulowezi kuobana ikisamwea ukayamba kuumvera sosunga kusile wana wa Mulungu ukana chabebenso yarangana kuti uonesese zoona kuti first nikuna nimbezese kuti muzimu woipa uyu wakwera bwanji kuchokera kwa Mulungu. Timenenga buku ya tiyo yama First Samuel. I think my brother, I'll need you to help me reading. Reading mchizungu zamba kupambali sana mchichema na inyo so that tiendera pamozi. Nifuna tiambe kueleka buku ya Samuel chapter 16 verse yake ya 14 kufika pa 16. First Samuel is chapter 16 verse 14 kufika pa 16. Tufuna chapa kuti sakige chapa mutu chachokera pati kuti izoona kuti muzimu woipa ungauche mazina yosiyana wenango wangakambe kuti muzimu wonyansa wenango wangakambe kuti muzimu woipa uchokera kwa Mulungu kuzavutisa mfumu ya Israeli Saulo. Chapter 16 verse yake ya 14 kufika pa 16. Tie nayo msogole. First Samuel chapter 16 verse 14. This is New King James Version. But the spirit of the Lord departed from Saul. Muzimu wa Mulungu unachoka pale mfumu Saulo. Mfumu Saulo ndiye ndali mfumu ya Israeli. Don't tiziwa yikani bene ngatima belenga malema. Saulo inali mfumu ya Israeli. So Bible ikamba kuti nthawi inafika pomwe muzimu wa Mulungu mwana alikuchitira akasaka mfumu yotumulula bana ba Israeli anali kuyikapo muzimu wake. So tambali malemba yalikulakula kuti nthawi inafika yomwe muzimu wa Mulungu unachoka pale mfumu Saulo. Tiye msogole.
And a distressing spirit from the Lord troubled him. Muzimu woipa nizaberekana mchichema so that kai bisumuje beba bisamana abanyamata ino. Vago tisati urulira ku mupwino kuti kambali kuti unali muzimu wonyansa sibaliche kuti nali spirit. Tiye nayo msogole. And Saul's servant said to him, surely a distressing spirit from God is troubling me. Nditu muzimu wonyansa watafika pali kunyamata Saulo. Achito ake akaporo a Saulo mwamenetiriri na wapresidenti watu wa Baria maje wajama chief advisors wacha ndiye mwe anali Saulo anali president but ma chief advisors ya wanakuagisa kuona kuti ukutwala kwa mtala kwa mwamba kutwala muzimu woipa wafika pali mjiwo. Ndito uyu muzimu wachokela kwamulungu. Unachokele kuli Satani. Ipo mumana mizirasa chimani kuhila chisatani. That's why nikaiwa kutimu waliza osi ya pwani. Nikati nuusiye lero mairo kwa choka latest. Nikati nuusiye lero mairo kwa choka mkosi ya sweet. So orofuaka nikutika na nayo. Awanyamata sana liku pempe. Masepanzi wale mwende jame kumulangana mtara zo. Kumulangana mtara zo. Bona chape kuti mtara uyu ni muzimu woipa. Musogo ilifuna ukaraba wakila chito buku ya chicheva hii. Osada kaba. Ni bafana wapasta siwana na beba. Chicheva roba alifuna chicheva. Very good. Hapa ya kwa na seti. Chizungu. Chicheva. Tia nayo sirizisa msogoli. Let our master now command your servants who are before you to seek out a man who is a skillful player on the harp. And it shall be that he will play it with his hand when the distressing spirit from God is upon you, and you shall be well. Exactly. My servants are my advisors. When I want to tell you president, I am a dwali. Siapuna panado. I am a dwali akuru. Siapuna kutimu ndogo. Zazike ni manja pa mutu kukupempelelani. I am a dwali. Yafunika mnyama atawina. Omwe asiwa kuliza zazi nga tebu ya kita. So that itiendele pamozi. Kufunika mnyama atawina asiwa kuliza pino. Kapena ni mchitonga tikama kutika mkomera. Akakaliza so saundi ita ikayamba kuchoka mukayamba kuimbeseza saundi ita ukutwala ukuzasira. Then President Saulo anambesesesa kuti pati pomwe mukamba vioneka kupanga konsensi pati chingakale pwachi kuti mnyamata afike anike manja pa mutu akamba kuti yayi ukukutwala kwenye mutwala president sikufuna mupulisa kuja afike azalike manja pa mutu wanu so era kupempeleleni musatifera. So mwetili kuona nisakuti kufunika mnyamata onsima kulisa apela alize pamwe aliza pata peli Saulo ndija mukamba kuimverera so uyu muzimu woipa wapwera pa inu ndipo msouza tuluka mwa inu. 1 Samuel chapter 16 verse 14 kufika pa 16 tiberegere mu chicheba tivere zona kuti muzimu wonyansa unaseruka kuchokera kwa Mulungu kuzankara pa mujamata Saulo. Kuchokera mbuku ya Samuel oyamba chapter 16 ndime 14. Tawi imeneyo muzimu wa Yehova unamchokera Sauli. Tawi yamene iyo muzimu wa Mulungu unachoka pali Saulo. Tizayikwira nyamata kuti tione kuti chinaregesa muzimu wa Mulungu kuchoka pali mfumu Saulo ni chani. Wai Mulungu munaikapo muzimu mukasiriza tawi yafika mwatosapo muzimu. Saulo achitabwani. Saulo alakuwa chani. Tiena ndipo muzimu woipa wochokera kwa Yehova unayamba kumuzunza. Kwesapo futi pamene apo kwa unachokera kuli Satana muzimu uyu.
Ndipo mzimu woipa wochokera kwa Yehova unayamba kumuzunza. Asogoleretie tiendele pamoja. Uyu muzimu unatoka kuti oipa. Ndikuna aliyese chambaya yange, honestly speaking, because ukaenda panja kwa ukalekera utenga wako tuuziwa kuti muzimu oipa umachoka kuli mulungu koza kuza tu wafundi suzo ti mulungu ni wabwino. He is God of mercy. Sai kachoipa pa bana bake mulungu ni wabwino. Iwe mzimu oipa umachokera kuli mdala kwa mino ukasokoneza so akusekulira chabe doketi. Mzimu oipa ukakunkara ndiye pamene uona kuti zona unamizira wamene sali wamene Satan chanivutisa chisatani ndiye pamene uyimirira kupempera back to the sender, fire for fire. Mzimu oipa wachokera kuti prezapo futi msogolo ubereke pang'ono. Ndipo mzimu oipa wochokera kwa Yehova unayamba kumuzunza. Mzimu oipa wochokera kwa Mulungu unayamba kufutisa Saulo mfumu ya Israeli. Wasirizi tiye na 15 verse. Atumiki a Sauli anati. Tiponso advisors wa Saulo mfumu imaenda na escort. Wanakamba planje kuli mtara watamuona kuti mtara yamba kusokonezeka. Taonani mzimu oipa wochokera kwa Mulungu. Mfumu onani. Kapena Saulo senza anaziwa mzimu wochokera kuli mtara. Roma advisors ndiye wamuza tutara. Taonani mzimu oipa wewe kufutisani wachokera kuli Mulungu. Solution ni chani. 16 verse. Dietu inumbuye watu titumeni ife anchito anu kuti tikafune muntu oziwa bwino kuimba zeze. Penu ukukutwala sina kuone kupata ipi atuchibadwile. Mkalipo odwala bweme si kunyuka mfumu akuti zona sini kunyuka. Romba kukunyuka siku ya leo wachokera kuti kasi wanyama atawa waitika munga wali na reparation ya Mungu abaoneza kutaa mfumu yani kulipamene ya sokoneza romba mzimu wa bwino na uchosa hapo na ikapo oipa bati mfumu yani kuti ipole pafunika mnyama ata osiwa kuliza zeze wakuchipati zeze nagamba mchitoka nachipunzira grade 1 to 12 so nisiba kankovera muchizungu kapera tingayoziyeko gita oro tumachari tokeo mali zinapapewa violin titumeni tiende tisakire munyamata osiba kuliza zeze akabwera munyamata uyu azaliza akaliza so veni mfumu muzapura. Wow, pautenga wabwino wana wa Mulungu nakamba kuti sitingalalikire titamange nawo utenga tikaimetaziwa wai Mulungu achosa mzimu wabwino pali mfumu Saulo na ayika mzimu woipa pali mfumu Saulo. Nanga munyamata omwe aziwa kuliza zeze ni munyamata wa branch. Eno mazampesa kuti uyu munyamata nisekulire ni First Samuel chapter 30 nikupelera kwa chabe pambuyo muzayampesa maeras ya mtala Saulo mfumu ya Israeli. First Samuel chapter 13 miambia mavesi yake ya 8 kufika kwa 14. Saulo wasokoneza chani Saulo kuti Mulungu ayikepo mzimu woipa chizungutie chitamangise na chebe chimbe. Then he waited 7 days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal. The people were scattered from him. So Saul said, bring a burnt offering and peace offering here to me. And he offered the burnt offering. Now it happened as soon as he had finished presenting the burnt offering, that Samuel came and Saul went out to meet him that he might greet him. Exactly. 11. And Samuel said, what have you done? Saul said, when I saw that the people were scattered from me, and that you did not come within the days appointed, and that the Philistines gathered together
Michmash. Then I said, the Philistines will now come down on me at Gilgal, and I have not made supplication to the Lord. Therefore I felt compelled and offered a burnt offering. Verse 18. And Samuel said to Saul, you have done foolishly. You have not kept the commandment of the Lord your God, which he commanded you. For now the Lord would have established your kingdom over Israel. But now your kingdom shall not continue. The Lord has sought for himself a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be commander over his people, because you have not kept what the Lord commanded you. 15. Exactly. Then Samuel arose and went up from Gilgal to Gibeah of Benjamin, and Saul numbered the people present with him about 600 men. Ziko pamene hapo chisakira yango yakuti wayi mulungu chosa mzimu wa bwino pali Saulo mfumu waikapo mzimu woipa kuti umuvutise mdala. 1 Samuel chapter 13 yambira pa verse yake ya 8 muchichema. Samuel chapter 13 verse 8. Saulo anadikirira masiku asanu ndi awiri. 7 days bafunika kufika pa Gilgal. Saulo mfumu bayembekeza Samuel priest yeka ndiyana alikuloletwa kushonga za nsembe kwa mulungu. Roma Saulo inali mfumu not priest. So 7 days ya kwanza wali pa Gilgal bayembekeza kujastinga ende kumenya mkondo na mafilisti, because bafunika first nsembe zishokewe kwa mulungu. Tikashonga nsembe then tikasiriza Roma tizapambana. Then priest Samuel adali kuziva mutawi mnyamata huyu adana ndi mulungu, because alibe patience. So chachina chitika 7 days ikwana wa Saulo kai president bayembekeza chabe. So 7 days go, day 1 is 0, day 2 0, day 3 0. Saulo neka priest utashoke 7, day 4 0, day 5 0, day 6 ambela chabe china kora kwa mtima ta unyamata Saulo neka woshoka 7 nizabishoka chabe kasi chinali choipa anali kuloletwa chabe kushoka nsembe kwa mulungu ni priest, not muntu wina aliyezi. Roma Saulo kamba koso ma patience muzambera vyana chita mnyamata jete anadana na mulungu pamene hapo tiye nayo msogole Monga mwantawi imene ananena Samueli. Koma Samueli sana bwere. Samuel sana bwere on the 7th day anali chabezi sinisi bakapeleza anapisama mulupili Samuel, because anali kuzima mtima wa Saulo kuti azashoka chabe nsembe afuna safuna uyu mnyamata ni musima mtima wake mwamene uli akashoka chabe nsembe mulungu afuna kumuchosako pampando wa ufumu. Then anali kuyembekeza 7th day sana oneke ni chani chinachitika. Ndipo anthu anayamba kumutawa Sauli uja. Ndiponso bantu banayamba kubalala wa Israeli wanayamba kuyenda Saulo ayamba kusala yeka. Kotero iye anati bwera nayoni nsembe yopsereza kuti nsembe Kotero iye anati bwera nayoni nsembe yopsereza ndi nsembe ya chiyanjano, ndipo Sauli anapereka nsembe yopsereza. Ndiponso ataona chabe munyamata Samuel achetwa aoneka safi ziva voshoka ndine president ine ni matiaka office ina iliyonse kansi wiwa anakuti ibini pa mulungu zipapa zikora pansi letani kuno nsembe maya mfumu mpuno tapanje na nsembe Samuel wakalibe kuoneka akamba kuti ndine president ndine chief in command. So letani kuno nsembe nizazishoka mnyamata uyaoneka sasa bwera anatenga nsembe Saulo mfumu tikushokera kwa Mungu kaza pakapo, because nsembe imaenda kwa Mungu imachokera kumanja mwa priest. Ni chani chinachitika hata shoka nsembe munyamata 10 verse. Atangomaliza kupeleka nsembe chape Saulo anangoona Samueli watemba menaoneka priest akulikira ase
Anasema nezo ziva kutozashoka. Ulipe patience. Si hapa washoka. Anakama planji. Ndipo Sauli anapita kukamulonjera. Hata muona apera kapoyo wa Mulungu. Analikufunika kushoka sembe. Saulo asiwa kutuni. Nasogone za hena chaya. Nikutamangira kuli mfulumu ya Mulungu. Na kufika afuna kutaa mwakinye amuposhe mwaiseni mugwayi mwatetwa kapolo wa Mungu kupera so mwofesi mwanu na robamo sembe na mpasira mutala nisi wapalo pamene ali mutala avera bwino because munali mwachetwe mwopereka sembe kontini mwamene pinankalira msokoleni pitiliza Samueli anafunsa kuti Samuel anamufusa mfumo. Unatiita yonjenje maumindo ujete na president. Kapolo wa Mulungu sayo pawina aliyensi. Because ali mukati wa kapolo wa Mulungu. Atira zonse zipa zikora pasipa. Then anamufusa panti president Saulo. Chani chimene wachita. Wachita chani we msongoleni. Anatipanchi. Sauli anayankha kuti nditaona kuti anthu ayamba kunditawa. Naona chape kuti watu wayamba kupala na kuchoka kuline. So natinipera chifundo. Anatipwa ndikuti inu simunabwere pa nthawi munanena ija. Mwachedwa kukwera ka a priest pa time ija mene munagamba. So that kapena tikawatandize. Ndiponso kuti Afilisiti akusongana ku Mikimasi. Nami naona kuti awa badani watu wasoka na kumikimasi kucha. Mwakine wazapera watipone tikalipeta pega nsembe kwa mbuye. Anaseka nazo hizo Samuel kuti wasitapika msogoleni. Well done, keep it up. Prophets. Dinati sobano Afilisiti abwera kuzachitira kupingali kuno. Chonsecho sindinapembe Yehova kuti andikomere mtima. Sona pomwe chita sindinapembe kwa Yehova kuti andikomere mtima ine. Ni chani chichitika Samuel okurakula chani tiye nayo tipe. Motero ndinakaka mizika kupereka nsembe. So kambaka ichi mutima wangu nitumta chape kuti pereka nsembe chape ngakale munyamata opereka nsembe akalipe kufika. Koti wachita bino Saulo. Tena. Samuel anati. Tiponso kapolo wa Mulungu ayaka kuli president analipe ule munyamata. Mwachita zopusa. Afumu apo kumbukira majouza wa president wako wali muno mchalo kuti president pe wachita ni paombwesese. Lwanga kuleke. Mkamakaboti kwa basket. Mkakambasoko wa president wanyozera siku ya Zambia. Mwikele mundende. Wendo fera mwamine muja. Samuel ayanga president uta mfumu mwachita kuopusa zoona. Jeme mungajete maso. Simuna zate zimene Yehova Mungu wa. Simuna konke zamene Yehova analikufunga kuti inu muchite. Waziri za msogoleni. Asogoleni mulipa. Utenga wa Mungu mwamene ulili ulimote. Tenga wa Mungu zaswa inakamati pachiyambi pacha. Umampaisa. Because ukangena mkati mwa iwe. Utenga wa Mungu. Kuchitisa pamene wena sivanga chite. Samuel analipe manda ndi president Saulo mfumu ya mtundu wa Israeli. Mtundu wa Israeli wosankidwa ndi Mulungu. Anakwaliza kuuza mfumu kuti mfumu mwachita mfupusa zoona. Vema chita hivi. Uyu utindo wani suyenda kulikonse Mulungu akuchosa mkoni pa mpanda. Sotamvera mistake number 1 inalengeza Mulungu kuchosa mzimu wa bwino pali Saulo. Mkambaka kuti Saulo anazichenjeza kukala priest pamene iye sali priest. Koti musiwa kuti malemba yali mu Hebrews yakamba kuti tili na priest umozi chabe siku ya leo. Uyu ndiye Yesu Kristo. So mkaona Samuel analikubwera kuti ashoke nsembe. Tiona mutunzi wa Yesu Kristo analikubwera. Ukaona Saulo atenga utindo washoka nsembe. Agara pa mpando wa Yesu Kristo kulingana na malemba
chapter verse yake ya 1 kukamba kuti watu wafuna kukara kwa mpando wa Mose. Ukaona Yesu akamba sotere, akamba kuti Mose anali testeta, ndiponso ine Yesu ndine testeta. So ukaona watu wakara kwa mpando wa Mose, wakara kwa mpando wanu. Ukaona priest kwa Old Testament, ukunika kuona priest Yesu ku New Testament change. So ukaona Saulo atamangira ukashoka nsembe, so mwesa afunika kushoka. Saulo watenga mpando wa Yesu. Koti siku ya lero tilibe mapristi. Endali kukatolika mapristi waliko. Endali kunyu apostoli muzabapeza. Endali kwa anglikani muzabapeza. Bati Paulo akamba kuti ofesi ya upristi inavaliwa siku lita na mene nyura inamambika kuchoka kumwamba kufika pasi. Ndiponso Holy of the Holies inakala exposed out. Aliyesa anali kuroba motapenda kutoka. Heli Yesu anakoma nukamba kuti upristi huyu ni uchosa kwa inu bantu kamba kakuti mkufa Mungu chichana. Lero na utenga upristi because inelikara kwa muyayaya sili kufa. So the only high priest we have is Jesus Christ. So ukapeza church ikamba kuti priest aliko kuno. Same na Saulo anashoka nsembe. Akarapa mpando wa Yesu Kristo. That's why never kama kuti machechi yamene mukuti ni machechi. Si machechi yayi ni sasa ya nyawo. Chikukwata kuti unakuliramo chape. So unapata mwamene kuja wakuliramo. Ile nzaferamo mwamene kuno mwangirikani kairi ndiye mwatu. Nzaferamo mwamene kuno mkatolika kairi ndiye mwatu. Uzaferamo. Uzaenda kupia weka. Nanga uzapia na ise. So kupia na ise. So chikara chofundisa kwa mbili kuti watu wakaiga utenga wa Mungu potuwa kuti isetenti kuzira utenga tisi kutoke kazi mapristi wanali ku Old Testament wanali kuchitafika out priest anali kubwela ku New Testament church ali Yesu Kristo. So ukaona Saulo akwira ntchito ya upristi kuta aukira Samuel. Ukaona Saulo aukira Samuel pristi. Tiona wamazipusa waliko siku ya lero wakama kuti tine pristi tine reverend. Kodisi uzi wakuti reverend ni zina la Yesu Kristu. Simuona kuti reverend ni zina la Yesu Kristu. Wavena wakaone tima ngo wana mizina mamboza. Ulina KJV mchizungu. Nipase Psalms 3:1. Uyambile mavesi yake ya 1. Uyambile mavesi yake ya 8 na 9. Psalms 3:1. Bari nani nalikuwa kumisa sanya ukwamile ukudala uku. Apusa wanga wanaliba reverend. But the time inafika ile wazota asokole izina mine mulina mwakana pa mpando wa Yesu. Reverend ni Yesu chape. Nakamba kutanti ni reverend ni tai tu chape yuche. Verse 8. Samuel 3:11. 3:1. Verse yake ya 8 and 9. 8 verse. They stand fast forever. Ayimirira kusata and are done in truth and in ndiponso zintu zonse zichitika muchonadi. 9 verse. Verse yake ya 9. He sent redemption unto his people. Anatuma chipulumuso kwa watu wake. Chipulumuso chembekeza msogolosa tamando satama. Tiaka question mareverend niambiri tikazunguruka pano tizabapesa bambiri mareverend baliko bamena. Tiaka question kutali na zina ya reverend ndiye mundu uyu mundu sanga pa mpando wa Yesu Kristo. Bible ikamba kuti anatuma chipulumuso kwa watu wake. Chipulumuso chinabwera paziko la pansi ni chani wana wa Mungu. Ndananga yake ni Ezai. Ndiye chipulumuso chinabwera pazile pitiliza roba besina watu wayanga wakuti ni Yesu. He has commanded his covenant forever. Ndiponso akazikisa New Testament church forever sichinja. Holy and reverend is his name. Holy and reverend is his what? Name. Uona kuti anabwera kuleta chipulumuso paziko la pansi. Holy and reverend is his name. Nanga wapusa wako lero wakamba kuti ndine reverend ne wavala na tai tuyatuma kola twapa. Kwati hivi vinyo ni vikola na vamele tisiba hivi
bagore bameni ndapirina makora ya white abava black bavana na tai wapusa wakama kuti ndine reverend vamenengere Psalms 111 verse 9 ubauze kuti vapusa zina amene mwazipasa ni ya Yesu ndiye anatata chipulumutso pa dziko lapansi. Ungerebeva zakuza uzokela kuti wasowa you be cast in. That's why analituma ine manje kukamba kuti mfana wagona maningi kuchokera ukali bebi kawani nyamuka yenda uyende usakremeso ya wena kuti waone kuti wakoka chikuru chabe koma chona tikati wemitima zao mulipe. Ndiye siku ya ina tilikulalikira. That's why you want Saulo Muzimu wa Mulungu chosepwa pali iye. Why Muzimu wa Mulungu chosepwa pali Saulo? Because ankala pa mpando wa Samuel. Ukaona ankala pa mpando wa Samuel, wakala pa mpando wa Yesu Kristo. Because Samuel anali priest. Yes, ni priest. Yes, ni reverend. Nange o reverend wa uchosa kuti. Nanga o priest wa uchosa kuti. Siku ya leo New Testament mulipe priest 540 ministries kulingana na buku ya Ephesians. Akamba kuti vena ni mapastors, vena ni maapostles, vena ni mateachers, vena ni mapateri. So ukaona palipe mupando kapena title yomo pasiwa yachokera mu Bible si church yo tama chapo usende na yepi. Otherwise pamena uyenda ni kumoto kama tabena mpanda usayombe mabariko ya wapuza wako tibaone kama yina kapenda batalo wafuze tabo papusa title yano ni mwandani andile sergeant manje na kupepa nisibe zaudi pa doctor duniani face mnaicho sabati nakamba za kuchosera magazini ya Salvation Army kama tumeona magazina ndiye pamene hicho kila time wauze kuti wapusa ndifuna Bible wakamba ni Bible mulipe. That's why Mungu anapanga mambo na zero using a common sense. Tawa uchechi komweko siku chechi ni musasa chabi wanyawo ulipe chipulumutso nanga china chinalengesa Saulo kuti achosewe Muzimu wa nipaseni Samuel 13 verse 8 kufika pa 14. Samuel chapter 13 Samuel 15 chapter 15 ya verse yake ya 1 kufika pa 3. Tisakira mnyamata Muzimu wa Mulungu unachosekwa pa iye kabagata. First Samuel chapter 15 verse Samuel anauza Sauli kuti Yehova anituma ine kuti ndikuzozeni nkala mfumu ya anthu ake Israeli. Kuona kuti munyamata naye anazozetwa bwino na mulunguzo bateze wama errors analiwa ma mistake yambi so pano imvani zimene Yehova akunena kama nakuti mazozetwa pambi tamene Yehova akunena akuti bwanji Mulungu 2 verse Yehova wambavu zonse akuti ine ndidzalanga Amaleki chifukwa cha zimene anawachita Aisraeli paja iwo analimbana ndi Israeli. Ndifuna kulanga Amaleki kamba kasi zomwe banachita kubana ba Israeli bantu wanga ndifuna niwalange siku ya lero. So mfumu Saulo nikuzoza kuti uchite tabene Mulungu akuna kuyenda ukati ndifuna kukanta mtundu cha ulikucha vera instruction manje akuti bwanji Mulungu walete ndo menya mkondo so pano pita katile kondo Amaleki ndikuononga kwatundu zinthu zonse zimene ali nazo. Ndifuna upite uyende ukaononge mtundu wa Amaleki usasiye kena kalikonse. Instruction is simple. Usasiye kena kalikonse. Musakasiye kwa muntu ndi umozi yemwe ingati ndiwe musipambo wapeza tuwakashana tokongola tumamaleka hizi please na papati usasiye kena kalikonse upaye chape
ndiye instruction yamene Mulungu akamba kwatini mwamene wafika pa verse chana. Okay, tikuna tione kuti nditu Saulo anachumba kuti kwenda so sinizasiya orokuku oromombe kulikachizasala uku ikesula zonse kulingana na Mulungu amene akambi kasi kusogolo kuli vintu vabwino. Verse yake ya 9, Saulo munapa ya vonse. Verse 9 akuti bwanji munyamata 9 verse. Koma Saulo ndi akondo ake sana pe Agagi. Saulo ndi akondo wake ona tape Agagi. Hold your fire. Bali Agagi hapo. Agagi ni Mwamaleka itikao. Instruction kama tutipaye Mose hold on in the president back. Tia timpenda chinachitika. Sana peso kosa ndi ng'ombe za bwino. Anazipeza ng'ombe zonene na mbuzi na ng'omba. Anatipwaja napa ya orobwaji pitiriza tibeni. Kulankareso ana ang'ombe ni ana ankosa onenepa. Umupenda ukapeza koyo na mnyama tawakaenda nana strategy hapo. Ukaona kaone kampambo panja. Kapaena. Wewe usipeza zonene baba. Akamba kuti hold your fire. Palizoina. Uona bwanji tipaye voina. Simprai yangetiona pamanje. Hold on. Pitiriza tipele msogoli. Chilichonse chimene chinali chabwino sana chipe. Chilichonse chimene chinali chabwino Saulo sana pai. Tikumbukira instruction ya Mulungu te. Akamba bwanji bonse. Bati taona ni Saulo ali mu battle zone. Afana combat wa. Akaona chape pale Agagi hapo. Mwamusho huyu mundu. Hold on, Mulungu alipe chifundo. Angapaye mundu waso. Hii ndine na chifundo. Agagi suku. Ng'ombe kaiza ini size. Ya chifundo chisebenza. Hold on. Tia tipele Saulo anaykumkoka mnyamata. Anayukokana na Samuel priest. Tia tipele. Koma zonse zimene zinali zoipa ndi za chape anaziononga. Zonse zoipa na za chape analikupaya mnyamata anayukupaya kwa masowe lauti. Bela wapona kutapa. Eva akafika kama Mulungu akamwambia tipaye bonse sisi tulilatu na mkozo. Nanga zoi na hizi. Hold on in the president. Tia nayo pitilizi. 10 verse. Kenaka Yehova anauza Samueli kuti. Nani manje Mulungu aiona tata utachimfanya mtoto hivi. Samueli mkonke mfumo wako. Onavea chitasi ya ng'ombe zote ile pambuzi zose za Sarau. Venaka akiwakalimo wewe. 11 verse. Ine ndikupa chisoni chifukwa ndinaika Sauli kukala mfumu. Nati very great number chisoni. Kukala kazikisa Saulo kukala mfumu ya Israeli. Ukaona Mulungu afika point ya Saul akusakirira imfa. Timiza mpaya bwanje mfana uyanire Messi. Ndiye vanenanga chite ni mtu machito akwira vake pa mutu. Pitiriza tipe. Wabwerera mbuyo. Waleka kundisata ndipo sana mvere marangizo anga. Aleka kumvera marangizo anga. Samueli anapya mtima ndipo analira kwa Yehova usiku wonse. Samuel atamva ichi kuchokera kwa Mulungu. Misozi zinali kutoka chape. Alira why Saulo uchita zote. Saulo walivutisa na mtima. Ukaona Saulo waputika na mtima. Samuel waputika na mtima. Na kama Samuel anali priest ai. Ukaona priest Old Testament uona priest New Testament ali ndani. Ali Yesu. So ukaona Samuel alira kambaka zochita za Saulo. Uputika kuona kuti ni Yesu. Akarangana ziko na bazi so aona ziko lonze lilumatika. Watu wangu zipasa mazina ya Messi ali ameni. Yesu kambaka ichi kupera kwake kuchenda. Ziko ikalimumatika. Pitiriza msokole. Samueli anatsuka mawa ndipo anapita kukakumana ndi Sauli. Samuel aenda aenda kukumana na mfumu Saulo.
Koma anthu anamuwuza kuti Sauli anabwera ku Karimeli, ndipo kumeneko wazimikira mwala wa chikumbutso cha iye mwini. Tsopano wachokako ndipo wapita ku Giligala. 13 verse. Samuelo atamupeza Sauli, Sauli anati kwa Samuelo, Yehova akudaliseni, ndachita zonse. Taona manje kuzichenjeza nyama. Kristo afika Samuel wa Saulo wanali kuzikuti tasunga kule naka kinazone nipa. Wabona teka poro wa Mulungu akulike tabati kwa batamangira kuli iye ndo mutawa. Kaporo wa Mulungu. Tinamenya mkondo Mulungu akudaliseni tunapambana. Anasekera mo Samuelo pitiriza msogolere kubereka nyabwino. Yehova akudaliseni, ndachita zonse zimene Yehova analamula. Ndachita zonse zimene Yehova anazilangula kuti ndisasiye kena kali konse bati ndipae konse. Question yanga ni yakuti kali beta enda msogolo na maremu. Ndiye pomwe anachita Saulo anapaya konse. Bati sera nauza kaporo wa Mulungu Samuel kuti Mulungu akudalise kaporo wa Mulungu. Zetu natuliwa. Zonse tina kesi. Mbuzi zonenepa zonse tezopaira tukwamene kuti. Then akuti bwanji Samuel 14 verse. Koma Samuel anati, nanga bwanji ndikumva kulira kwa nkhosa ndi ng'ombe. Iwe unuza kuti mnapaya ndipera mo ukukusaitu. Nichali chichitika. Pepana tipanje mnyamata. 15 verse. Sauli anayankha, zimenezi asilikali azitenga kuchokera kwa Amaleki. Izi zamene zeombera zilira uku wasoja wanga wavitenga kuchokera kulira mpetezi kufaya kuti tichite bwanji mpera mamene achitira manipulate gospel mnyamata anali wochenjera pachabe pakama batenzi okusa mpera uziwa mandi kaporo wa Mulungu. Iwo anasungako nkhosa ndi ng'ombe zabwino kuti akapereke nsembe kwa Yehova Mulungu wanu. Mulungu akaba utipaya ni bonzi wa Saulo wafika bali ndivainisa hivi plani pamene paja yabwera chaga ni bikono kaporo wa Mulungu abwera akaba kuti wonuza kuti mnabaya bonzi nipera mbuzi ziliga akaba kuti masoja wanapiteka kuti mutechana yavainisa zote funa tipelekee tishokezeme kwa Mulungu. Mulungu akamonisafu na chili chose chochokera kwa Amaleka wai mwaleta tifuna timushokele Mulungu kwa tiwa hiyo ana story ya Hofni na Finehasi kulichina mapaisa anyama atawa ni kutia nyama za Mulungu ipo mukaleta mkosa tachimwa ise mkosa ipayani anyama tawaga irangana zoni yoina akama kuja tekaliko yonda kutipaile Mulungu choina chipeleke yu choina wanyama tawanale kukala na brai every day kama aichi Mulungu anawapaya mose wabili ateko. So Saulo wachenjera kwa kupusa akaona zone nepa aona misrit kaporo wa Mulungu akafika ati tifuna kupasa nani kodisu wanakutindia zichitika panja hapa sanguruka panja hapa usakile kumachache ziyozi wazakuza kuti tithe and offering in Zanda. Question yanga ni yakuti Mulungu amadya ndiye uona kuti abusa wazakuza ati ulipe Muzimu woyera iwo mfano Satana wakunjira umoyo suzi wakuti tithe na offering ni kwa Mulungu sentimauza kuti tithe simona kuti inalitubira Yesu Kristo mkozo ndaperekeredwa anailandira Mulungu suona kuti wazatu woyamba Deuteronomy 14:20-23 wanalikutia tithe yao kodi sura John chapter 6:35 to 40 ikaba kutali yesabu kia tumbiranga sabu fapeza moyo wa Satani kodi sura ndio kutia chakumi wanalikupuliza kuyopa Mulungu ibo mbele ya kuchechu kuti bandani bati ile banga wapusa nikali kunyau kumisasa zajawo ninabausa naye mwamukaenda kumachechesi kwa ni kuwafunza chape kufunza sibapa ya wanamu wawauza kuti wabusa ngoti testament verse ninaipeza yamene wanakupeleka chakula roba Yesu anapwira New Testament church ni pasani kwa verse Peter yamene analikutenga chakula kulipa
Paulo analema mabuku yambiri mulipasa kwa verse amene anatenga chakumi 0. Ma disciples onse wali 12. Almost chambe ngati bena wali 11 badali kuiba na Judas Iscariot alikukonda ndalama adaliko kapenda kulipamena anatengapo chakumi 0. Nanga muye verse yote ngara chakumi mwaipesa kuti Chepewa za kuuza kuti Satana akongena mumutima mfana wanga wayamba kusowa uzi questions yena ngosi yafunika kufunsiwa wafunse wakakangi wako yanga watatoke ziko mwakangi wae ni Yesu amene ndiye Mulungu si mwamene wapusa wazakamba kuti anapwena pasikora pasi ni mwamene mpase ni pesi amene anakaile anafika kwa mwine wake nokama kuti nabwera mwine wa chakumi kiretani kuno ni zachitenga ni mwine ni zachike lero ni ene palipe nanga wasipusa wachoka kuti wanangala wanawale by bloodline lero because wanakutenga chakumi ni bana ba Aroni chana baba atwetempa kulipe sabuti enda kuskuru kapuzira ungale Levite iyayi chikuweza kutumba kwa bloodline ya Levi kukala mwana wamene ayenera kutenga chakumi nangaba ma blacks Gentiles wanatari na Mulungu kulingana na buku ya Efeso chapter 2 verse yake 11 kwenda nayo kusogoma. Tinalipe Mulungu pazikola pasi mwachitengera pati chakumi. Wena mama kama utachechi ani yoneka si chechi. Chechi. Zunguka the whole Zambia. Machechi yose yapeleka chakumi. Kwa nusupeleka chakumi. Uza kutenda the whole Zambia gari mwenda kupi. Na ufuna ukapira kumozi na hii. Kieni mweka. Ngatulina pesa ya pesa kuiga kwa ukambe kuti nitenga chakumi kambaka pesa. Nani nikuzoti sintenga chakumi kambaka pesa. Tiwona wakamba kuti Bible yako yoyone kandi yoso ukoneseka cha. Wena wazakuya akakuti Muzimu nakongea na swame. Uwe kunyamata awa bantu bamanama bayusika zina ya Yesu. That's why uona Saulo wapamanje auza kaporo wa Mulungu achoka kuuzwa na Mulungu muti chasoma na zatumfara chikonfi then chasoma na zatamene ito instead chistepese chiriye mabazi pa Samuel kuti na papate meso ya nani nama ninaona kunene papa nkosa then inangotekeka na mtima nikuruki ndipo minaamba kutana masanga ya toni manyoka kwenda cheti natengera boyi na hivi Mulungu akona kuki so tifuna timushokele nsembe pamene boyi anakuza ti Mulungu akuja kukupa ndani. That's why uona siku ya lero jipe ule ya mene ichoka kuchikororo kuja waipasa ndarama za melesi ya 500 ya fora ule 50 quarter time akusa minokupilika 500 na fora mailo chako michanga ni 550 quarter akusa haika na manja so aduo tarisika hiyo abusa ordinance ya Lucia ona kuti darama ni abagazi uyu anaba mailo ya mata nikutarisa kutupitilize kupesa Mulungu azionje serapo abusa pitilize kumpa uishumwa mtu sembe wanali na maso yoona tikunalikira utenga wachoona kubantu kuti siku lomwe bakufa bakapirisiye umboni mumanja mwao usabalobesa ufumu wa kumwamba sembe timanalikira utenga wasema chabile chilengesa utenga kunkala wosiyana milungu zomwe tipembeza sisiyana penda wapembeza mala yao kama kakutina yavuta Philippians chapter 3 Mulungu wao ni mara yao kambira njana zote eti andikaseo kurupu mwayamba kaseo kurupu nyumba chikwaya tumfuna kutia so ndiye kuchenjera kwa kupusa kwa chimu nyamata chitifuna chipase Mulungu uziwa Mulungu so Mulungu ayiwo na chenta atara sadeka wa Samuel mfana ni mcho sapo tiyetarengesa muti muone mutara achosepo Muzimu wapi no Muzimu wa Mulungu oyera pali Saulo ndiponso ndikuika Muzimu woipa munapempelele wapo wana wa Mulungu wose muli munati kwesheni yanga ni yakuti chinalengesa kututwali chatela kupempelele nichani ni Satana olukapena ni Mulungu
anaikapo mzimu wake woipa baliwe kuti presi chikake chemfana ichi chioneka chilivutisa. Bali taona zomwe zichitika ni pasako Hebrews 10 verse yake ya 3 kufika pa 5. Tiende timalize utenga. Tiende timalize utenga. Kuoneka ntao ya yandikira. Hebrews chapter 10 verse 3 to 5. Hebrews chapter 10 verse we number Hebrews chapter 7 verse 18 and 19. Nifuna ni kuruze nitamange. 3 verse. Koma nsembezo zima wakumbusa antuo machimo ao chaka ndi chaka. Mulungu zafu na izamene uchita sawa kuti nakupereka nsembe na tenga vikosa kuti ni mupaile Mulungu. Nilijepe uona akamba kuti ivopereka pamene kupereka hivi. Saa bifuna because ukapereka jabe nsembe umukumbusa muntu kuti iwe kumbuka tunamba June last year. Iwai unikumbusa kaili ndiye chaka chamene wapira kuti tikushokele nsembe. So na June next year ukapwele na ngosa. June next year ukapwele futi waputa upaya ngosa pata. Then wakukumbusa kuti waikumbuka ngosa. Ndiye pata upaye muzungunja. Wakumbuka unapanda hapa hiyo. Ninapa. Ipaya ni ngosa sokole. Papaya. 2025 June ikafika cha upeleka ngosa. Nalete kankosa kaja sokoleni. Uchikumbuka cha unachita 20 years ago. Ati ndiye ndinabazo kuba isifana wa. So Yesu anamba kuti izi zopeleka za nsembe Mulungu simunazikondepo na quality. Why sana zikonde Mulungu? Because zinali kukumbusa wantu uchimo omwe wanachita kutaka. Pitiliza msokoleni. 4 verse. Chifukwa nkosa teka kuti magazi ya ng'ombe yaimuna ndi mbuzi. Sorry, yaimipita. Chifukwa nkosa teka kuti magazi ya ng'ombe yaimuna ndi mbuzi yaimuna achose machimo. Sikoteka kuti vivetwa ng'ombe kosa mbuzi tikaifanya uchimo uchoke. Bati inalira muro ya kukipeleka nikosa paya nikosa ndo ati machimo yasichurulukirwa. Inali drama chabe inali kuchitika. Kwa mazabu inonizi zinabura ku New Testament church. Tupirake mtaa anafa pa mtanda. Pitiliza 5 verse. Chifukwa chake Kristu atabwera paziko la pansi anati. Chifukwa chake atabwera Yesu omba afika nati panji. Simunafune nsembe kapena zopereka. Simunafune nsembe kapena zopereka Mulungu simuzifuna na quality. Chichi kwa rusoma kuzali pereka zopereka bana. Mungapita ku machechi kunja. Kamba. Ama imana kunyimbo zopereka wewe maya we. Wela kwa kamba ni resata shabika iwe mayo sokorora yo kwete. Olo ni koini wika ni 10 wika olo ni 100 wika wakasiriza je kuhika so fulani basket mungaike makoini mungaike makoini ndani musiku mkonda Mulungu sasa azaruchoserani matezi ya umoyo ukambera so wayopa je kamera uchosa yose school fees ya mwana wa school wapeleka ku church kuti wapusa waje tipo na nguku na wakazi wao kunyumba. Mulungu atichitire chifundo apwera mtara kama kuti supeleka ndisa nsembe Mulungu simunazikonde na muwalite onaona kupeleka wanyamata sifenzo ofika kulimwe akonda chani Mulungu koma tupi munandikonzera tupi munatolikonza simwame koma tupi munatapachi that's why uona Maria akaona uzo watuzakana na mwana mwamuna ayasirika kalena mwana inesirizi kwa mwamuna akamba kuta tupi naumbi wa kudara mkati waliwe. That's why uona Yesu si mwana baby kutoka kule na baby anali kudara apwera mazikola pansi wakuti kuli chitupi chewa nani umbira kudara niende nikangenemo kuti kichosema chimo ya mafana then nikasiriza nipelele kwa mbele nachokera. Unaona kwa watu wakuru kupembeza kapepi suona kuti anasema uchokera kumbawa wataona mwana wapatwa wananyamura koti na silva kufika kuja wafina kuiga
ukawafunza kuti sisi wona si bebi ndiwa mdala tupita minoona ndiyera umwana chani akala umwana kuti akafika pa 8 day vaende vakampereke kumudulitwe anapatwa muchilamulo kuti achose wonse vanali muchilamulo sema anabwera wamukulu kudala sembesana tichose sembesana ende kumudulitwe oziva musogole kuti sikuna nakuenda vantu wakulu kuenda vafana so apunikopatwa paufana kuti apite kumudulitwe kuchosa kana kurokenda kalikosa simodzi nakachakumi kamenehaka anakachosera kumozi then inomusara munagwiririra so kuenda nakino muyandokipyera kumuliro nakachakumi kamenehaka because Galatians akambiratu kuti ukaona ukunotitaza chalamulo uli na mkongolo kongolo emene uli nayo ukugwira malamulo yonse 613 uyachita then ine ndizakukumbusa moja pera mulo imozi amene sungakwanise ukazipereka chakota ndifuna nigwire lamulo ine sindifuna kuleka kupereka cha 10 Leviticus 19:19 yamene ikamba kuti pamunda pako ukashanga mpirwa ni mpirwa wekaweka unotushanga mpirwa pa ushange mbili samba ushange pizzi vaporo kutema na miala ufunika kufa ukavara mweva malira wa brother wa t-shirt iso brown white wakakupeza walamulo wakuseko sivapitira ukupaya wakamajata hamdara kwelani heni wafiki wawazacha vivanyamata ndovirantoli miala kusaidu ndopa miala hamdara la mulo wiziva hata hakulibe niziva la mulo Leviticus 19 sekurani mafairo sekurani kwa Leviticus 19 tino sekura malamulo tuoni mwamile wadare kupaini wa nyamata Leviticus 19:19 waipesa msokole very good book ya Leviticus chapter 19 verse 19 muzisunga marangizo anga sungani chilamulo nitawe ya chilamulo yayi na kukweza nikoti kumbuye kutaimu ya chilamulo uone kutawa nyamata watenga chakumi kuma wapala mvosi ya Saulo musabalole kuti ng'ombe zanu zikwerane ndi crossbreeding tengaliko ya chizungu ng'ombe tengaliko ya kumuziko silasila atiti kaliko na mbewu ya kwino ya kuchizungu upaiwa wakupesa kuchita zotera so let me repeat. So no musabalole kuti ng'ombe zanu zikwerane ndi chiweto cha mtundu wina ndiponso musamadzale mbewu za mitundu iwiri mumunda umozi noti mbili zikulu kuja kuli chiwawa upitira kuli watermelon vabwera tena mafairo pamunda pako pamene paja asokolere ndimwemene mamunda uyu sekurani mafairo fairo idali kusekuliwa wakotinga nokotinga sokuti Leviticus 19:19 ikuti kwaji ukapeza mtu ashangazi mbeu ziviri mumunda mwake apetwe anyamata jobani myala kwa dini mbeu zilizivile mumunda chakimani pano watermelon hapa na chiwawa mupaye tiye nayo tipe musavale chovala chopangidwa ndi nsalu za mitundu iwiri asongolere chemwambala chili na makalazi angati muno komene chilili kudamvala kokhala imozi ukaona vesi kamba sokusekulira malemba kuti wamene atenga cha 10 o wamene apereka cha 10 kavalikwe kake sikaso sapato black trousers black bombas black bamba black vest mkati black jacket black shirt black ngaturi na tie black kalikonse black adamsogolera chilamulo chikoka tendi wafufuza azipusa leo atenga vaku tuone ngati tema amene vafanira siku yali zapeza tie ya white sapato ya blue sogoro iyaka jembe uona asogolera mara kinamfuna chani maraka chapter 3 verse 8 na 10 tifuna cha 10 asogolera mabara sapato ya blue akamba kuti ni timo mote mwauti ikupaisa amen wanakonza tupi na Yesu Kristo utafike azangenemo akangenamo romba tupikula tena atichoze ise muchimo kamba katupi rapido Hebrews 7:18-19 For on the one hand there is
an annulling of the former commandment because of its weakness and unprofitableness. Chichosentwa chilamulo chakudala kamba kakuti chinalibe mphamvu ndiponso chili useless mpaka mchichema chizungu chisatifiringa 70. mwafika pa 19 fikani pa 19 pera zake la vesi mnyama. For the law made nothing perfect. The law made nothing perfect. There is the bringing in of a better hope through which we draw near to God. Tie mchichema. Ahebrews chapter 7 verse 18. Choncho lamulo loyamba lachosedwa. Lamulo loyamba kacha kumitifuna kasale kukaili kulinderama. Nakata ka baby dedication ka brown envelope naka sowing of the seed. Mukasie ko mulungu pamene kuchosako chilamulo. Prezako verse 18 verse. Choncho lamulo loyamba lachosedwa. Lamulo lonse loyamba out. Why lichosewa lamulo ili? Chifukwa linalilofoka. Chifukwa chabo linalilofokera siri kuandisa kuyenda tikalimbika pa nilofoka. Elo lilopanda pindu. Lilipe pindu pa umoyo wako. 19 verse. Tsono malamulo sangate kusandutsa chilichonse kukhala changwiro. Lamulo ili siri kuandisa kupulumutsa anthu. That's why ilichosedwa. Pitiriza msogole. Koma malo mwake mwalowa chiyembekezo chabwino. Chiyembekezo chabwino ni chiti. Chimenechi timayandikira nacho kwa Mulungu. Ndiye chimatipeleka ife kwa Mulungu, chimatikambira ife kwa Mulungu. Ndiye chimene kama kuti there is only one mediator between God and man. Ndiye uja ndio kusaba kwa siku ya leo wakuna mamoja pembelea kwa singa peke niza kupembelea ni kuti upeke kwa Mungu kwa uzo tu apusa kuheo na pembelo ya pakati hapa pali Yesu chape pali ine na Mungu pali Yesu so nikalira kuli Yesu ndiye amanirambulira zapo ino kwa atate ni wasiri sana 19 verse. Nisaburi kwa ifati Samuel 16 nikuruza nisiriza utenga wa siku ya leo. Vena ngo nisaburi Hebrews chapter 1 verse 4 to 9. Exactly. First Samuel 16:13. Samuel oyamba chapter 16 verse 13. Samueli anatenga botolo la mafuta ndi kumzoza pamaso pa abale ake. Ndipo mzimu wa Yehova unabwera mwamphamvu pa Davide. So taonani kuti Samuel ataziliza kuvutana ndi Saulo mfumu. Mulungu anaona kuti chipara cha livuta ichi lekani chabe kuti lizoze mwana wa pamtima panga, mwana wa Jese, mwana ochedwa David, ndiye omweni funangale mfumu ya Israeli. So Saulo Samuel tena chointed one. Wanaona botolo ya mafuta ndio kunyamuliwa na Samuel. Samuel nyamara chibotolo cha mafuta kamuzoze David uyende kusidia ukoza mpeza mwana wa Jese ama kona kubetera mkosa msanga umuzoze ukamzoza mzimu wanga zaka zikisa pali iye nchikwasia. So uona kuti David azozedwa mzimu wa Mulungu ngala pali David wachoka kuli ndani weze pali Saulo ne wachosewa transfer of instrument of power. Joseph, ndiye zinachitika pa heroes ya transfer of instrument of power state ya kufu but ina kuchaika ya wanyama ataweza kutaaza nipa ya Saulo kama kuti ai ubise chambe chipotoro cha mafuta mchake ndo leo usilinganize Samuel leo uyende kuli Jesse kembe uona kuti Mulungu na yeye ana vitu vyake mwamena mabijiti Mulungu ndi Mulungu wa mkondo kaimwe why stop sama mafuta akaba kutika tisoya bisa za kukesa because hafuna ufumu tena chipotoro cha mafuta iko mchake ya mbapo wa Samuel wanaenda tena imba sana wakaona wa Mulungu wana prophet wa Mungu aenda kuti kone ka tanda hapo
alikachipotera cha mafuta instrument of power ikuka soko msokole ienda kuli David kuzafika kuli Jesse nifuna bana wako alibali kuti wapela bose ma brothers wa David full borogangana palipe hapa wabeleni funa kasi kamunyamata kali musanga kaletera kosa kasi ukakaona kaletera kosa David aende na kukala mutunzi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo Luke chapter 10 he is the good shepherd. Shepherd sankara corridor wotuma apeze kamusanga ukwaletera kosa Yesu ativetera ise ndisenkosa atigeza utenga wa bwino akaona chifuna kutimba china Yesu agoneka moyo wake pansi tapurumuka akazilisa utenga futi akamba kutitine mulungu wena badali kulirana misozi vampaya balibe chifundo bantu kupaya shua welenga John 17 uyambile verse yake ya wanu zienda nani na John chapter 10 verse 17 chimbe upesa Yesu akamba kulibe bazikora pansanga nipaende itenga moyo wangu na wika pansi ero chituvi cha sana cha mwalira mwaka pumuka cha na utenga futi na upese ramu chapiro nchakuti mwachita Bwana mapurumuka soma makaiji titi mukweza sota uona romba tepe tari kusanga mafuta ya kweli Jesse nitandire bana bako bonse kai bana kukonga ma festival kupapasa utindo wo tungamira osogole na beni ka mnyama atakangono sikali Mungu akamba kuti mwana wa bamutima panga ni mwana wa Jesse David ndiye nifuna utime mafuta beni wanakasakira kama mnyamati hapo kali kupera mraba wanapowetera ngombe soma bodo bana trouser mtupu tunatabe so na kasheti na kebo za pesa ngoma mbika kwa site huku kumte kamtengo sasa la kumanjama kai tungosa tu mafuta kamtengo kafunika karibu kasi David sana dai kamtengo kwa sakata ya Bwana ndiye ndo tuifunika msokole wewe msimu oyera wameno mtaka comfort David kataruma problems tipe uko na briki na mjamba tele kamtengo ambaye mtima wa mega Samuel very good je kangele nifunga aba boss na brothers wako walia akuti kala mufuna tabanji prophet priest kama kuti aza kumberani Saulo akukese tuzaka pechi kubucha mafuta mama namuzosa huyu chakira siku ya leo ni mfumu ya Israeli akamba chape kuti namuzosa ni mfumu ya Israeli usiku wa Mulungu unachoka kudara Saulo kuzangela pali David wachoka woipa bazi kuchokera kumwamba kuzangela pali mtara Saulo akakunyuka Saulo alichani bantu wake wamoza tena uyu bantu walikuwa ni ya Mungu kwani ikana ni kwa ni maprofeti walimembelele kwa kama kuti bazai kama back to the sender ndani maji kutuma muliro kuli Mungu akautuma yeye mzafukuruka imwe yepe uo na kutimutaya mtaina ibembelebele mapembele back to the sender fire usi wa mabena wachokera muliro wabena kama back to the sender majenga tu wachokera kuli Mungu iwo ufuna ushoke Mungu kwana zikwane sio zikazikike ti ukanize kwa wote why problem ya mjini yote. Then he is all knowing God. Take your time to appreciate him. That's why one of my advisors wamuza kutana Mungu sasa mangine vitana maprofeti ni matendo ya kwa Mungu. Solution ilipo. Solution ni yakuti letani kama mnyama atake kazi wakuliza sese kasi wakamba kwa mbele kwa enda msimu wa Mungu kulindani kuli David ndiye aziwa kuliza sese so David afunika kupea kujazalisha sese kwa mfungu Saulo kujifungu Saulo wapole Angela zakili za nabwanji etika rungu na pali walipoka instrument of power hello kuna ni msekeli wina wanafunza question kwa Facebook let's say wakupoka instrument of power kupasa mfutati sangapa umozi wa kupaya kwa ndani where take instrument of power because the enemy wako pale
Saulo baba Saulo wakutikana kukunyuka kasi matenda yachokera kwa Mulungu pafunika munyamata wasiwakuliza sese ingati sapwera munyamata uyu fumu mukumpa so chape. Silizaberekeza mavesi ya Pakistan siku ya leo niona kuti utenga wanga wafika mwana wa ukalipa batu upeka wa sweet simame story isunga koni upeka kwira lekani ni pasure nishite cruise tikongoke tikamwiti tepe uona kuti wai Saulo afuna munyamata woli za sese. Saulo siyeve akamba kuti niletereni munyamata woli za sese iyai bantu bake Saulo bamuuza kuti chokoleni apa kuti upulumuke pafunika wonse wakuliza sese. Romans chapter 10 pepani sonse sabeni mufuna kwa Mulungu azakupasa roba azakuva ni bwaji kulira kwane ngati palibe akuzibisani Mulungu ero muzamusiba bwaji ngati okuzibisani musakatumiwe ero azakuzibisani bwaji ngati palibe mutuma apa afunika kutumwa wasimameni abanyamata abatuma ni ndani kuti baone reparation yokusika soko ni Mulungu akaba kutala uranyamata nisi babosi wanu mukonda so muze changa italeka munyamata kosi bapoliza zeze kaliko kazi Mulungu asiba kuti instrument of power yaenda mutaraku kanso ukaona Mulungu ashifika instrument of power ikapali David ni mutunzi wa Yesu Kristo mwana chipulumuzo pasikola pasi kindra pamosi. Saulo ukaona aputika Saulo ni time ya Old Testament Saulo aputika because lamulo inaliyofoka sile lukweza kupulumuza wanu. So Saulo sanga chike chirungamo cha Mulungu kama kaputi lamulo si kwa nisa kupulumuza wantu ni ofoka koma ipaisa wantu. So David lazima kuliza sese instrument of power ikarowa by David simba kutini gospel romba iseruka Yesu waza azatifera na kusekura maso yao mamono pamene afuna wapumuke tena abauza kuti inu asekuka maso pitani karanekireno utega wachipulumuzo kuli bantu bokufa bantu bamene bakunyuka walisiyani sese wakamvera kulira kwa sese bose bazaleka kukunyuka ndiponso bazangala bantu bokonkoroka mutala sipafuna manja hapa sipafuna prophet asekule chani hapa no anointing oil hapa mtala anointed water palipe sipi za sevens cheche mfundika hapa nikuliza chani kodi suona kutikulina kwa sese ndiye pamile nilikutita siku ya leo pano niliza sese kutima wako wezo okupa ufumekeza kwa kutizoona hii nanga ukara kwa mututu siku ya leo so uyu munyamata aziwa kuliza sese uyu munyamata aziwa kuliza sese wazi wakuliza sese anakwera mbongoro tongi anakwera nayo pamwamba patonga ananyamula ufa pamwamba patonga ananyamula waini kodi suzi wakuti waini ni mwazi wa Yesu kodi suzi wakuti ufa ndiye tumbi lake so ukaona tembe tanyamula zotere patongi apwera kuzaleta chipulumuzo kuzikolo onongeka zikolo pasi ili tumbi la Saulo. That's why Saulo analikupandukira Mulungu waya analikupandukira lamulo zili kwaniza kupulumuza muntu kamba kakuti zilofoka liponso lilipepafu koma kupwera kwa tepeti kuleta chipulumuzo pasikola pasi nitana akalikukongaza chilamulo siku ya lero kodi suzi wakuti lamulo ndilofoka lamulo zilipulumuza antu. Amen. Nari kufuna utenga wanga kuunga wa makati kutunga le part 1 na part 2 koma wewe ufuna next time uzankara to be continued because umbeka na sweet na ine nilikulalikira kwa nimbera sweet azipusa alipanda pabambiri balalikira utenga wote kuchechi kwao kuliye chachiriko kuja ubwana wa Mulungu nitani Saulo hao satime mulando tateka bingombe boye na tifuna kukesa Mulungu the message ilipanda
yakuti ukaenda ukafufuza ukarowa machurches yao tipe uona pledge number 1 lebani zina nukulo mangachani church mabroko yakuni titanyereza pledge nizapeleka 200 kwati asokore ndimwe walendo imesiza kuipangani chimutoro chikuru muzalipirako 50 balebeni zina asokore niwaoneka wakurubirika next week asokore nisiwazaoneka ku church asokore nitani maropa ku church kukwenda kwa first day wakipasa mtoro walipira 50 basa iyani ukapwela kupima of grace ministries wana wa Mulungu kuno tameletiza kupasa chani nichakuti siku na meletiza kukumbira manda memorial party kuti mumanja mwako ulina testimony ya Yesu Kristo yakuti ukafa so upeza chisangalalo. That's why Paulo agamba kuti ikati nafa nalandira utindo kapenda korona ya moyo but ikati nili moyo inu muchita benefit because zapitilizabe kumva utenga wa chipulasi. So when akufa mwa Yesu Kristo alandira korona ya moyo ivosa pamene mawishingana rest in peace sisi rest in peace my brother question yangali yakuti munamulandiriza korona ya moyo ikatanafa sana pe utenga wamene mkufa siku ya leo. Don't dare, don't waste your time wishing that person rest in peace alibe mtendere because utenga wewe upumusa watu sana ume analikumpata pe utenga watomato na mbatatisi na anyi zibanda chitani pastors basket wabusa watekoma poroni masongezana na wako krimu ya pino pa Facebook page ya pa WhatsApp page ya yezo kamba kuti pastor puno promotoka members change songe masonga kuli patient ko hospital ku surgery ifunika kuduja mutangale pino pastor sasa kama change songe let's go now on this change mpepelele surgery kuna drama kuti mapempero sitalikira zina tilalikira kufa kwa mdara tikuuka kwa mdara. So ukayamba kusiba chisisi chini ku Old Testament na ku New Testament John chapter 17 verse 3 moyo osata ndi uyu kuti muzima Mulungu iye eka na ndi Yesu omwana mtuma masikora pasi moyo osata wa kufika. That's why utenga umene mulikupa siku ya leo ukaumva so ni bazi amene yatili wapambeu yachipulumuso kati mwa iwe parapeni kamba wali na mbeu yachipulumuso mbeu yayamba kumea mumutima ukaenda kuchenji kwa meno umaenda ukakala so wapusa walalikira wema kuzikuna mimi isima mbele mweni nabela last week hapa wakoni kamsogolera kusowa akalikira so ukusikwa meno ndiye zita zomwa manena uja kupusa kutizi sizamene mbegu ya chipulumuso nishiyauka mkati mwa mtima wako then izamba kukula mkuza then izamba kukuza kuti utenga siwamene isabu sokolera kukuzibisa kuti chowona usachipeza apa then ikati ukumba chowona vana wa Mulungu nisemusemukula bantu umera kwina. Amen. Titimiriri ungaonevena bayamba kukuzira utenga ni wakwima ni bandani bamene bakumbuka chafa mutu cha siku ya utenga wale beba kumbuka chafa mutu cha siku ya leo ni bandani Muzimu woipa uchokela kuli Mulungu uyu muzimu woipa unachokela kuli Mulungu unavutisa bandani. Tinari kupuzira utenga sa ati muzimu woipa unatokea kuli Mulungu unavutisa ndani Saulo ashita represent tani ati Old Testament change sina kwanise kupurumusa muntu kama kama tinari na tani
ufumu wa kumwamba. Koma chamene chikwanisa kupereka watu ku ufumu wa kumwamba ni chani? Exactly. Tumpira Yesu Kristu mwazi wake ndiye unatukwanisa ise kutipereka ku ufumu wa kumwamba. Nikalipenda siriza ulikuwa siku ya leo kapenda kuliko aliko na funso. That's why natimwimbilile because funso ingabwere matu sangest tima enda umachechi osiyana tima ambapo osiyana bati nimupata kulingana na buku ya Peter kuti tifunsiwe mafunso ndiponso tikwanisa kumasulira chikulupiriro chaku kwa inu omwe mukali alendo kwa isi kokubwera ndipo Grace Ministries kuliko anafunso osayompa atikambira kansoni kanapera kuti zatiri alipensoni kufunsa amakula makuzimu mwana wesa afunsa mkilasi amaferuka tiyari tifunsane mafunso tikusogoleri sineze kuziva ini kuti Old Testament ni mutunzi manje nizaziva bwanji tisakunza kutisegura buku ya soso Hebrews chapter 10 verse 1 zaenda kuti kuliwa Kolose tisakupeleka kuti kuliwa Efeso uzaba pesa then masakunza kuti idetu ngali mutunzi wa zinthu zabwino zinali kupera kuliko question ina iliyonse. Brothers, ngati question mautenga wa siku yale kapena mshitemo kweza hapo hiyo gita hiyo zeze ni chani ndiye gospel ninalina lankula mula nikuti sopano chomweni nikuchita ni chani nilikuliza zeze nikatidiliza zeze nilalikila uteka wa Mungu so kufunika mujamata aplele osimba noti oliza chapi da titume tikasakile muntu wetabaji osimba kuliza zeze tafeti senso ziva kuliza zeze kupikila instrument of power yakafika pali yefe wewe unakadiria sabupuza samgalalikila uteka ikatizana tumiwa kukalalikila uteka ukaniwona naendelea kusokola kulalikila uteka mimi inatumiwa kutilalikile uteka ili za zeze ni gospel so banyama tawaliza panja pa zeze but problem ilipo si maziba kuliza zeze waliza zeze na patatisi mkati waliza zeze na mapastas basket mkati waliza zeze na onioni mkati tipo na mabrai zeze ya sura na vitu vokuja bazikora pasi benda mafuta kuyenza next year basakira kuyenza mkati mazeze mabelo iya zeze ilipiwa ilipeke na kalikonse mkati gospel sifurika kumkara contaminated na zintu za pasiko iya so zeze ni gospel good question hina tetizi yankana ba tetizi kuza sokoletima enda kwa chetu yosiyana siyana tima kwa yosiyana siyana funsa ni question noti mukafika panja sevenezena funsa ochaputi sevenezena ziba impata wa bwino muntu we afunsa amakula because wafunsa chetu cha mene uli na chikayiko wakapena suziba zeze ni temu ya bwino ya mchicheva Mrs. Nyirenda zeze zakaenda kumama nifuna kalalikila uteka siku lina zeze nikawafuza kutiko ni zeze wizi wakuru katiduku utoka wazaka kuzati nikamkomela kacha kirakuti